Ntawm no yog txoj ncauj ke uas cov niam cov txiv sawv daws lawv puav leej tuaj hais txais tos cov tub ntxhais hluas lawv kawm tiav. Thaum lawv kawm tiav lawv yuav tawm los ua lawv txoj hauj lwm ces lawv kuj muag paj li no, muag tej me nyuam kab tus zoo li no ntawm tej kev no rau cov tib neeg yuav mus txais tos rau tus tub lossis tus ntxhais kawm ntawv tiav nyob rau qib siab. No yog cov tub ntxhais hluas lawv kawm qib siab lawv kawm tiav nyob rau Qhab Qhaim, yog lawv yuav mus kawm tas luaj. Thaum lub sij hawm lawv kawm tiav ces cov niam cov txiv tuaj mus yuav paj zoo li no tuaj tos tus tub thiab tus ntxhais. Txais npais pab kaj rau cov tib neeg coob kawg li. Pem no yog ib co tub hu nkauj thiab. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws. Nyob zoo kuv tus npawg Tooj. Ya Duab nyob zoo. Hnub no nej tuaj dab tsi los? Los, nyob zoo kuv tus npawg Phaj Ej Nus Xyooj, hnub no nej tuaj dab tsi os? Los ho kuv tus Ntsaim Xeem Hawj tuaj dab tsi os? Los, ho Noob Xaus, Noob Xaus koj lub npe hu cas? Los, zoo siab hnub no tau ntsib neb. Ntawm no nws kuj muaj Nplog, muaj Hmoob sib txuam pes raws nyob rau hauv no. Cov niam cov txiv lawv puav leej zoo siab kawg tuaj zaum pawg lug ua pawg lug li no tos cov tub cov ntxhais thaum lawv lub sij hawm thaum lawv tawm los. Ok, tam sim no lub sij hawm tam sim no lawv tab tom yuav tawm los mus nram lub qhov rooj nyob rau sab nram no lawm. Ces thaum lawv tawm los no ces cov niam thiab cov txiv, cov tub cov ntxhais, phooj ywg sawv daws puav leej zoo siab ntsia ntsoov nram xub ke nram no lawv yuav nqa paj mus rau lawv tus me tub lossis lawv tus me ntxhais tab tom kawm tiav. Lawv zoo siab hlo lawv yuav nqa paj mus rau nram no. Nej me pliag saum no nej sawv daws mus saib qhov uas kuv yuav thaij los thaum lub sij hawm lawv tawm los seb yuav zoo li cas, yuav zoo siab npaum li cas na. Ok, tam sim no lawv kawm tiav ces lawv tawm lub qhov rooj sab tom sab laug tom no los lawm. Lawv kawm tiav li no los ces lawv tawm los lawv hu xov tooj rau lawv cov niam cov txiv lossis cov kwv cov tij cov phooj cov ywg sawv daws seb nyob rau qhov twg ces kom lawv nqa paj los rau nws. Cov no cov tam luaj no lawv kawm tiav lawm ces cov neeg tuaj txais npais paj kab coob npaum li qhov nej pom no na. Tam sim no lawv tawm los ces lawv tab tom nrhiav lawv cov khub, lawv twb laus li no lawm lawv tseem rau siab kawm ntawv tuaj kawm thiab, lawv tseem tos lawv cov niam cov txiv sawv daws. Thaum lawv tawm los mus ces lawv cov niam cov txiv lawv zoo siab npaum li no na. Tam sim no cov tub ceev xwm lawv tab tom tawm los mus, cov niam cov txiv nqa paj tuaj rau cov tub ceev xwm tam sim no na. Nej sawv daws saib, lawv kawm tiav lawm. Hnub yog txog hnub uas lawv kawm tiav nyob rau qib siab lawv mus ua tub ceev xwm yog cov no. Tus ntawm no tus thaij duab tam sim no nrog kuv cov phooj ywg no yog tus kawm tiav, yog kuv ib tug kwv tij, yog xeem Hmoob Hawj ib yam kuv. Nyob zoo kwv ntxawg, hnub no koj kawm tiav los? Zoo siab, nrog koj zoo siab na mog. Muaj poj niam txiv neej lawv kuj puav leej kawm tiav tag nrho ib yam nkaus.